Olu lusasazwa ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eRhawutini nazi eziphambili. It comes from African people in the continent, and they are saying South Africa is the most influential and the most admired brand. I-brand South Africa ityunjwe kokuqala ngokusesikweni kuthotho lwamaqonga amagama adumileyo kwilizwekazi yeAfrika. Wayisakuba ngunozakuzaku weli eMelika umnumzana Ibrahim Rasool uthi iyantlukwano phakathi kweli neMelika iqala emva kwesigqibo seli sokumangalela ilizwe lakaIsrayeli kwinkundla yezobulungisa yehlabathi. Inkosi Mazole, isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikawulendi warhuqa. I-brand South Africa ityunjwe kokuqala ngokusesikweni kuthotho lwamaqonga amagama adumileyo kwilizwekazi yeAfrika. Lo msitho nobubanjelwe e-Addis Ababa eEthiopia izolo usindlekwe yikomishoni yezoqoqosho ye-UN nge-Afrika ingumlenze we-15 uqhuba. I-brand South Africa ithi iwonga logqwesileyo ngokuzakhela igama eAfrika livela kuphando lwezifundazwe zophuhliso lweAfrika oluxela kwinkampani ezisebenza kakuhle nemizimveliso kunye namanye amazwe kwiindawo ezahlukeneyo. Ikwathe lo mvuzo ubalulekileyo ophunyezwa kwilizwe ngalinye unegalelo elihle. Means for us, it changes the game altogether. In terms of perception, it flips the coin. There's a narrative that says South Africa is Afrophobia. But look at the study. It comes from African people in the continent, and they are saying South Africa is the most influential and the most admired brand. So for me, it demystifies that perception and narrative that South Africa is xenophobic. Lenqwalasela inegalelo lokuqhubela phambili imibutho yomzantsi Afrika ukuze norhulumente aqhubekeke ukwenza umsebenzi omhle wokubeka iAfrika kumanqwanqwa aphezulu. That we were instrumental in also providing, vaccines into the African continent. When we speak of a better Africa, a better world, it's not something that, we are just perpetuating because it's a nice song to sing. Sometimes it has to permeate through the things that we do. And I think the collaborative efforts have shown that. Njengelungu le-G20 umzantsi Afrika udlale indima ebaluleke kakhulu kumkhankaso wobumbano welizwekazi iAfrika ukuze ibe lilungu eliluqilima ekukhuseleni uqoqosho kuquka nokukhula koqoqosho ngentsebenziswano namanye amazwe. Isakuba ngunozakuzaku weli eMelika umnumzana Ibrahim Rasool uthi iyantlukwano phakathi kweli neMelika iqala emva kwesigqibo seli sokumangalela ilizwe lakaIsrayeli kwinkundla yezobulungisa yehlabathi. Umnumzana Rasool ebethetha kwindibano eshukuxa imo yezopolitiko yeentsuku ezimbini eKapa. Iqela le-ANC nelifudula lelawula kweliphondo lentshona Kapa lisele lihlehliselwe kwizihlalo zabo baphikisayo kungokunje. Likwaphulukene nomasipala baliqela abebephansi kolawulo lwayo. Ezinkokheli zibuthene apha kulindeleke zixoze maqhinga wambi ukuvuselela lo mbutho. People of the Western Cape gave us a mandate to be an opposition. They did not elect us to govern. So we have to fulfill that role of being an opposition. We are not, as a legislature caucus, we are not councillors, we are not in local government. I-ANC ithi ukungingishwa kwenkonzo kwanezindlu kwanemiceli mingeni ejamelene norhulumente basekhaya inxenye yezingxoxo. Le ndibano izimaswe nazinkokheli zikazwelonke ephondweni nakwinqila phakathi kwazo ngulowo ufudula inkulu baphathiswa ephondo uIbrahim Rasool. URasool nofudula ingunozakuzaku kwizwe laseMelika usele ibukulwa njengomshologu ngurhulumente ophansi kwesandla sikaDonald Trump olawulayo. Other than the issue of white genocide and so forth that was on the agenda in the Oval Office, what was clearly put on the agenda in the Oval Office is that any number of white farmers, unfortunate as they all are, being killed. There are more people killed on the Cape Flats. URasool uthi uburhalarhume beMelika ngakwilizwe lomzantsi Afrika mabungayekelwa nje buqhube unothanda. Kutsha nje umongameli uCyril Ramaphosa ephelekwa ligqiza lakhe batyelele kwilizwe laseMelika. Oku kuza emveni kokuba izwe laseMelika lityhole umzantsi Afrika ngelithi ubulala abantu abamhlophe ingakumbi amafama.
Ndingumlamli Maneli, indaba ze-SABC eKapa. Umongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi ukusweleka kwasekela mongameli wephiko lamanini e-ANC unkosikazi Lungi Mngangagcabashe kwenzeka ngexesha apho izakhono zakhe kuquka esokuzinikela nokuba ngumbumbi zidingeka ngeyona ndlela. uMnumzana Ramaphosa besenza intetho ephambili ngobomi bukankosikazi Mngangagcabashe kwinkonzo yomngcwabo wakhe kwiziko lengqungquthela le-ICC eThekwini. Ukanti ubhubhele ekhayeni lakhe wesivile emva kwengulo emfutshane. Umfi bekwangusihlalo wekomiti yezokhenketho epalamente. Bekugcwele inkosi Albert Luthuli Convention Center amakhosikazi egqoke imfaniswano yophiko labesifazane le-ANC behlonipha ukugcina iphini likaMengameli unkosikazi uLungi Mngangagcabashe. Umengameli wophiko lwabesifazane unkosikazi uSisisi Tolashe kanjalo namalungu omndeni kaMngangagcabashe abakwazanga ukuzibamba izinyembezi enkonzweni yomngcwabo. Indodakazi kankosikazi Mngangagcabashe uSiphelele ithi ikhumbula umama obengesona nje isishoshovu nosopolitiki kuphela kodwa ongumngani wakhe omkhulu. I love you, Mommy. You were elegance, fire, wisdom and laughter. All wrapped in love. Omakhelwane bakhe bachaze unkosikazi Mngangagcabashe njengomuntu obezithobile nobezinikele emphakathini. Umengameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi ukuzinikela kukaMngangagcabashe ekulweleni ukulingana kwabesifazane kwi-ANC nasezweni lonke kuseyingxenye yomzabalazo wenkululeko. Comrade Lungi will be remembered as someone who throughout her life championed the role of women within our movement, within the ANC Women's League, and within society more broadly. Among her earliest political tasks was to recruit women into the ANC and into the ANC Women's League. uRamaphosa uphinde wahlonipha isishoshovu se-ANC esingasekho futhi noma kade ebona umzabalazo unkosikazi Gertrude Shophe obeneminyaka engu-99 ubudala oshona ezinsukwini ezimbalwa ngemuva kukaMngangagcabashe. NginguNhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Iqela lolutsha linezidanga lusafuna umsebenzi eBarberton eMpumalanga libambisene laqala iphulo lokulima ngoncedo lukarhulumente wephondo. Liyinxalenye yenkqubo iFortune 40 yasungulwa lisebe lezolimo eMpumalanga eyinkqubo yeminyaka emithathu yokufunda ngezolimo. Le nkqubo ijolise ekuncedeni abafundi abanezidanga abangaphangeliyo ukuba bazame amanye amacandelo. Abafundi abangaphangeliyo benza ukulima inxalenye yobomi babo ngenjongo zokuziphilisa. Uninzi lwabo alukhange luzenze izifundo zezolimo kodwa luzimisele ufumana ulwazi ngelicandelo. As you can see me, I'm a graduate. So as young people, you should not only look for post. If you are a graduate, you must do your own thing. This project has benefited me with skills. Today I have financial management, project management, and did I mention marketing? I am able to go to shop and show them our produce. Aba bafundi bathiwe jize ngesiqingana somhlaba ozihektari ezingama-20 ngenjongo zokuphuhlisa ingingqi zabo kunye nokutsala uninzi lolutsha ukuba luzibandakanye kwezolimo. 3 young people, after they graduated, they've shown us the passion of continuing with farming. So we gave them this land as the department, and they are planting in this land, as you can see the crops. Lo kaHlophe uvakalise inxalabo emandla ngokungabikho komdla kulutsha kwicandelo lezolimo nanjengoko emaninzi amathuba. People in the main, most of them, they are not interested in planting, but we recruit them to have an interest. So we start by training them to understand what is farming. After understanding and having skills, we try and give them land. Ulutsha luhlabe ikhwelo kurhulumente wephondo ukuba abanike umhlaba ongezelekileyo kwaye adale namathuba athe xhaxha kwicandelo lezolimo. Kusenjalo uHlophe ukwabhengeze ukuba iqumrhu lezorhwebo International Fresh Market Produce kulindeleke ukuba ivulwe kwinyanga ezayo.
sihlabele mgama nendaba zethu. I-Action SA ibambe umhlangano wokwandisa amanyathelo ayo enguqu yamansikara ePitoli. Inkokheli leliqela mnumzana Herman Mashaba igxininise izicwangciso zokuxhamla koluntu ngokungenamkhethe njengesizathu esingundoqo esamenza angene kwezopolitiko. Herman Mashaba ubalule ukuzingca kwakhe ngokuba eza kuvula isebe leqela lakhe i-Action SA kwingingqi akhulele kuyo iHammanskraal ePitoli, nalapho anezicwangciso zokuza nophuhliso lwemo yentlalo yoluntu lukhatshwa lugqithiso lweenkonzo ezisisiseko ezifana neendlela namanzi. Ever since 1994, never seen any maintenance of these roads. And when DA took over in 2016, we thought there'll be services. In fact, services completely stopped thereon. So I'm really very pleased to really be back here establishing branches in communities where I grew up. I got into politics because I strongly believe in social justice. Alo kaMashaba uqininise ukuba ukukhululwa kwabantsundu ngokuba bafikelele kuqoqosho akumelanga kuxhomekeke ekubeni ubani wazibani, koko kumele kuxhamlwe luluntu ngokubanzi. Kambe ke ukwanabe ngelithi luyaxhalabisa ulawulo lweli olufumana imiyalelo kubantu abangekho kwibhunga likarhulumente wenkululeko befumana ikroba likavulazibhuqe nakwimigaqo-nkqubo yeli ngenxa yobutyebi babo. Uthe ngunotshe ukuba abacalucaluli ngokobuhlanga baguqule ingqiqo zikamongameli Cyril Ramaphosa bejongile. We are concerned about the manner in which 2 days after the president engaging with Donald Trump, getting instructions from Johan Rupert, who's not a cabinet minister, giving instructions to the president to allow Starlink to come in, and all of a sudden 2 days later ANC is actually prepared to allow their own policies to be flouted by the DA. Ukanti ke inkokheli ye-Action SA ikwakhankanye ukuba bawajonge ngamehlo okhozi amanyathelo we-ANC wokunqamla inguqu kweli lizwe, yaye abazokuthula basonge izandla ngoko. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Njengoko ilizwekazi eAfrika lilungiselela ukuqaphela umhla wokubhiyozela elizwekazi ngomso, ibhunga lesizwe lamaphondo libambe ingxoxo-mpikiswano kule veki kudyakanca uhlumo olubandakanyayo nokumanyana kwelizwekazi. Usuku lokubhiyozela ilizwekazi lase-Afrika lasungulwa ngo-1963 ngexesha kumiselwa umbutho i-Organisation of African Unity, kwaye injongo ikukumanyana kwama-Afrika nokuzisa uphuhliso. We've been doing since independence, since the formation of the OAU in 1963, is an attempt to establish an African regional community, a PAN community, which when examined from a comparative perspective is actually an impossible mission. Pan-Africanism is widely recognized in Africa as an ideology, a movement aimed at decolonization, unity and the renewal of our continent. Kukhona khwelo lokuba uMzantsi Afrika asebenzise isikhokelo sakhe kumazwe e-G20 ukuzisa urhwebo eAfrika. That it uses this muscle that it is working with Europe and constitute more than 40% even in UN bodies together as the two continents, that we can have a formidable force that even talks to the financial architectures that often forms barriers for trade for our small and medium enterprises. Ilizwi liselinye, iAfrika mayizise imveliso yayo kwaye ingaxhomekeki. What we truly seek is to promote public African economies that ensure partnership, collaboration, and restitutive discourse that represents and promotes our talent, aspirations, values through an ecology of knowledges against the universalist body of knowledge that reproduces rather than recreate Africa differently. Indlala, intlupheko kwaye nemfazwe iselutshaba lalamazwe ase-Afrika.
Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Abantu abaninzi ingakumbi emaphandleni beva kuthethwa nge-Starlink kodwa banalwazi ukuba yintoni. Njengesiqhelo ke sinayo intatheli ezobuchwepheshe uSandile Hlangani oza kuthi asicacisele ngokuba ukulula ukuba yintoni i-Starlink kanye iyintoni le ngxoko loyingqongileyo. Sandile siyokwamkela khawutsho mqadi yintoni i-Starlink? Enkosi Bhele, phambi kokuba siyicacise Bhele ukuthi yintoni i-Starlink, kunezinto ezimbalwa endifuna ukuziveza engqondweni yomuntu obukeleyo ohleli phaya ekhaya. Okokuqala nje Bhele sizawukhumbula ukuthi kukho i-5G and yayininzi ingxokolo eyayisenzeka around le 5G. Kukho i-4G, kubekho i-3G. Ithetha ukuthi loo nto leyo kudipenda ukuthi Bhele ume ndawoni apha elizweni. Ukwiphandle okanye usedolophini. So i-connection ihamba ngaloo ndlela. Yilento siyibiza ngoba yi-digital divide. Okwesibini Bhele, naliphi na ilizwe ukuze silazi ilizwe ukuthi lomelele limile kufuneka silibone kwi-military nalento kuthiwa yi-aviation. I-Starlink ke Bhele ligama lekhampani. Le khampani lena izisa enye indlela yokuzisa i-services ezifana ne-internet. Sizawuyazi ke Bhele ukuthi kule ndawo sime kuyo i-companies ezininzi ezisinikeza le-internet zisebenzisa lento kuthiwa yi-fiber okanye zisebenzisa ezandambo sidla ngozibona. Abantu abaninzi ke bazawuqaphela ukuthi kwiindawo abahlala kuzo nabahamba kuzo bazawuqaphela ukuthi kuyahonjwa apha ezindleleni. Yile fiber ke le ifakwayo ukuthi wena ukwazi uconnecta ku-internet. Le Starlink ke njengekhampani yikhampani e-ownwa si-SpaceX. I-SpaceX yikhampani e-ownwa ngu-Elon Musk. Le SpaceX yiyo ke le izale le khampani izawuhambisa ezi services Bhele. Khawutsho ke le ngxokolo ke ngokuyivelaphi siyamva nomnumzana uMashaba ethetha ngayo ngolwesithathu umongameli kuthethwa ngele Starlink. Kwindawo ngendawo Bhele okanye apho kuthe kwathi qhaphu into efana nemali sizawukhumbula ukuthi kwenzeka ntoni kwi-tenders. So le company i-Starlink okokuba urhulumente woMzantsi Afrika uyabanikeza le deal iyawuthetha ukuthi loo nto leyo baninzi abantu abazawuxhamla ukuhambisa ezi services kodwa izawubabenefitha abantu Bhele ekutheni bazawufumana le internet sithetha ngayo. Uzawukhumbula ukuthi xa usebenzela ekhaya kunalanto sithi xa uvula i-internet okanye ikhompyutha yakho iyabhaflisha okanye ithatha ixesha ukuthi ivule. I-Starlink ke iza kwenza ukuthi ingabikho lento yobhaflisha ngoba isebenzisa i-satellite zinkwenkwezini okanye esemafini okanye ngapha kwamafu. Ithetha ukuthi loo nto leyo izawuconnecta directly endlini yakho as opposed to lento bendiyithetha ndisithi wena uzabe usebenzisa intambo. Ingaba mhlawumbi koko kuthetha ukuthi mhlawumbi umuntu ophaya ezilalini uzawuxhamla. Uzawukhumbula ukuthi Bhele uba ungena elwandle ayikho i-internet, uba uqabela phezu kwentaba ayikho i-internet. Abanye abantu ezilalini bathi xa befuna i-internet Bhele baqabele phezu kwemithi. Abanye baphakamise idlanza ngoba bafuna lento kuthiwa yi-signal. Naxa udriver uyiqaphela loo nto leyo ukuthi i-signal iyahamba. Yiyo ke le nto izawuyenza ke le satellite ukuthi wena ukwazi uconnecta naphina apho ukhoyo. Amazwe angaphezu kwe-15 Bhele walapha eAfrika already asebenzisa i-Starlink. Ile nto ndiyithethayo ke Bhele ndithi ke amazwe kweli xesha siphila kulo le digital age awafuna ushekela emva. Kula mzekelo bendiwuthetha ndisithi ke military nange-aviation wonke la mazwe afuna uhamba phambili ngoba uzawuyazi ukuthi if weak when it comes to i-aviation ne-military ithetha ukuthi loo nto leyo amanye amazwe kuzawuba lula ukuthi akwazi ukusihlasela singabemi belolizwe. Kwanda kwalo ngomthakathi Mqadi, enkosi kakhulu. Ndigalele ngazo kwade kwephuka neyokuhlanganisa nelangomtsoke lisayikutshona lingena ndaba khona ndini.